Martin Helme riigikaitsekomisjoni raport on teinud eelmised kaitseväe juhatajad pihuks ja põrmuks ja mäletame, et ka teil on olnud vaidlusi. Et tundub, et EKRE oli jälle õigus. Jaa, no EKRE on jälle õigus olnud, varsti peaks mütsi tegema, et meil on alati õigus. See raport ei ole veel avalikuks saanud ja täisteksti ei ole ka kõik näinud, isegi mitte kõik Riigikogu liikmed, aga juba see, mis välja on tulnud, on minu meelest skandaalne ja vaja oleks ikkagi nüüd väga selgelt teada, kes vastutab, kes võtab vastutuse. Raport ütleb minu meelest paar asja välja väga selgelt, täpselt kooskõlas sellega, mida me 2-3 aastat tagasi oleme juba hoiatanud, et Eesti ei ole riigikaitse arengu seisukohalt võimeline ennast praegu kaitsma ja selles ei ole süüdi mitte objektiivsed või mingisugused meist sõltumatud asjaolud, vaid selles on süüdi meie enda otsused, meie riigikaitse juhtide otsused ja meie poliitilise tasandi otsused. Ja ma tuletan meelde, eks ole, ma kritiseerisin teravalt riigikaitse juhti, kaitseväe juhatajat Martin Heremit selle eest, et me oleme tema enda nõuandel justkui ära andnud kahurid ja laskemoonad Ukrainale, me oleme ära andnud tankitõrjerelvad, me oleme andnud õhutõrjerelvad ära ja me jäimegi relvituks. Me oleme kritiseerinud siin Heremit selle eest, et nad on saatnud riigikaitsest mitmeid 600 inimest vähemalt, eks ole, siis vaktsineerimiskeeldumise tõttu on riigikaitsest välja roogitud inimesi. Ja raport ütleb väga selgelt. Täna on meil juhtimisahel mitte toimiv, täna on võimekused puuduvad, see, mismoodi kaitseväe struktuur ise ennast mõõdab, on ebaadekvaatne ja annab vale pildi ja me oleme juba seda korduvalt kritiseerinud, kui Reformierakond räägib, et nii palju raha pole kunagi läinud riigikaitsesse, kui praegu läheb ja me oleme kogu aeg rääkinud, et raha ei ole mõõdupuu, võimekused on mõõdupuu, see, kui palju meil on relvi kasutamise oskust, relvade struktuuris olemise võimekust, relvaliikide koostöövõimekust, et see on see, mida me mõõtma peame, selle põhjal me saame öelda, kas me suudame või ei suuda ennast kaitsta, aga meile vastu tuuakse kogu aeg, et raha. Nüüd raport ütleb sama, et see raha ei näita meile midagi. Teine asi, mida raport ütleb väga selgelt, mida me ka oleme korduvalt kritiseerinud, on see pöörduks või vastastikune edasi-tagasi tiksumine kõrgemate riigikaitsejuhtide, kõrgemate kaitseministeeriumi ametnike ja riigikaitsetööstuse vahel. Et siin on nagu vastassuunaline liikumine. Ühelt poolt lobistid liiguvad ministeeriumisse, kus ajavad raha välja kaitsetööstusele ja siis kõrgemad ametnikud ja kõrgemad sõjaväelased liiguvad sinna kaitsetööstusesse väga kõrgetele palkadele. Mis Eesti maksumaksjast vastu saab, seda me ei näe ja me näeme hoopis seda, kuidas see süsteem on äärmiselt läbipaistmatu, korruptiivne. Üks asi veel, mida tooks raportis välja, on see, et ümbernurga üteldes või päris otse üteldes, et kaitsevägi ja kaitseväe juhataja on andnud poliitikutele informatsiooni, mille põhjal ei ole võimalik adekvaatseid otsuseid teha. See on, ütleme, läbi lillede ütlemine, et valetab meile. On korduvalt Heremit süüdistanud selles, et ta valetab avalikkusele ja valetab ka poliitikutele. Valetab selles osas, mida tal vaja on, valetab selles osas, mis tal olemas on, valetab selles osas, mis plaanid on. Ja kui sul on vastas üle laua istub inimene, kes kas räägib muinaslugusid või luiskelugusid või lihtsalt mingisuguseid suvalisi asju räägib sulle selle jaoks, et endale raha välja pressida, siis ei ole võimalik ka poliitilisel tasandil teha otsuseid kaitseväe paremaks arendamiseks. Ehk siis tulen tagasi alguse juurde, et kõik, mille eest me oleme hoiatanud, kõik kriitika, mis me oleme teinud, on olnud täpselt naela pea pihta. Ja ma tuletan ka seda meelde, mille siis vastati. Ei vastatud, ei adresseeritud kriitikat, et tõepoolest meil on relvi vähem, aga me lahendame selle kuidagi nii või naa. Vastus on olnud ju ajuvaba propaganda. Kõik, kes ütlevad midagi kriitilist otsuste või otsustajate kohta, peavad olema Putini käsilased, peavad olema Kremli jutupunktide vestjad, solvavad kaitseväelasi, eks ole, tuletame meelde, kui me koroona teemal kritiseerisime ka poliitilisi valikuid ja otsuseid, siis me solvasime arste ja õdesid. Ei, me ei solvanud ei arste ega õdesid ega ka kaitseväelasi, me seisime just nimelt kaitseväelaste eest, sest et need otsused, mis on tehtud, need valikud, mis on tehtud, saadavad meie poisid surma ja mitte lihtsalt ei saada surma mõttetult, vaid saadavad surma suures koguses ja Eestit ikka kaitsta ei suuda. Et mis on selle raporti suur punane rasvane pealkiri on see, et veel üks Reformierakonna vale on paljastatud. Kindlates kätes Eesti oli samasugune vale nagu maksud ei tõuse punkt.